Ok, aprovecho, hay mucha luz. Ayer busqué un momento de paz, la vida me llevó a un jardín. Hay una flor me esperó, me detuve para admirar. La contemplé y la fotografié, solo ella y yo en ese instante. El viento la hizo bailar con una elegancia constante. Las abejas la rodearon, atraídas por su dulzura. La belleza no ha servido, flores en su arquitectura. La naturaleza nos recuerda en momentos delicados. Hay motivo para creer, para respirar apaciguados. Regala que minutos de paz, observa los detalles del camino. Una simple flor puede dar al alma esperanza y destino. En el jardín botánico un refugio encontré. La flor me susurraba secretos de la fe. Su movimiento con el viento, una danza singular, me enseñó que en lo pequeño se puede descansar. Las abejas la rodearon, atraídas por su dulzura. La belleza no hace ruido, flores en su arquitectura. La naturaleza nos recuerda en momentos delicados. Hay motivo para creer, para respirar apaciguado. Regálate minutos de paz, observa los detalles del camino. Una simple flor puede dar al alma esperanza y destino. A veces la vida es frágil y el camino se hace largo, pero en un pétalo frágil se enciende un nuevo amanecer. Regálate minutos de paz, observa los detalles del camino. Una simple flor puede dar